Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni abale nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 15 June mchaka cha 2024, tsiku loweluka, mulungu wa 10 pa chaka. Ndipo mawu athu alero, mawu oyamba, akuchokera m'buku loyamba la Mafumu, mutu 19, ndime 19 kuzalekeza ndime 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Paul Ganizani kuchokera ku St Augustine Mtengo wa Nthenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga Wabwino kuchokera monga momwe adalembera Mateo Woyera, mutu 5, ndime 33 kuzalekeza ndime 37. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Atanas Mchole Chacha achipani cha St Patrick's Missionary Society kuchokera ku St Augustine Mtengo wa Nthenga Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Mafumu. Pa nthawiyo Eliya atachoka kumeneko, adakapeza Elisa akulima ndi pulawo yokokedwa ndi ng'ombe. Panali magoli 12, mwini wakeyo nkumakayenda ndi goli lotsiriza. Eliya adabwerera kumene kunali iyeko, namuveka mwinjiro wake. Pomwepo Elisa adasiya ng'ombe zakezo, adathamangira Eliya uja nampempha kuti, "Mundilole kuti ndikatsanzike bambo wanga ndi mayi wanga, ndipo pambuyo pake ndidzakutsatani." Eliya adamuyankha kuti, "Chabwino, pita. Ndakuletsa ngati?" Apo Elisa adabwerera, ndipo adatenga ng'ombe zake ziwiri nazipha. Kenaka adatenga magoli a ng'ombezo nasonkhera moto nkuphikira nyamayo, ndipo adapereka kwa anthu kuti adye. Pambuyo pake adanyamuka namayenda ndi Eliya ndi kumamtumikira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateo. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Mudamvanso kuti anthu akale adawalamula kuti, 'Usalumbire monama, koma uchitedi zimene udawalonjeza Ambuye molumbira.' Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti muleke nkulumbira komwe. Usalumbire kuti kumwambadi, paja kumwamba kuli mpando wa ufumu wa Mulungu. Usalumbire kuti pali dziko lapansi, paja dziko lapansi ndi chopandacho mapazi ake. Usalumbire kuti pali Yerusalemu, paja Yerusalemu ni mzinda wa mfumu yaikulu. Usalumbire ngakhale pamutu wako, pakuti sungathe kusandutsa ndi tsitsi limodzi lomwe kuti likhale loyera kapena lakuda. Muzingoti inde kapena ayi. Zimene muonjezerepo nzochokera kwa Satana woipa uja." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Dziko lino nilokongola kwambiri. Pali zinthu zambiri zimene nzabwino muzikoli: abwenzi athu. Abale athu, chuma, moyo wa makono uno ni moyo wokongola kwambiri. Kawirikawiri timakopeka nawo ndi zinthu zomwe zimene timakumana nazo. Timakopekanso ndi zinthu zosiyanasiyana, mapiri, nyanja zazikulu ndi zinthu zina zina timakumana nazo, timakopeka nazo chifukwa ndi zokongola. Nthawi zina ndife okongola, nthawi zina ndife amene anthu amakopeka nafe. Zina ndi zina zimabwera kwafe kuona kukongola kwathu. Anthunso amakopeka ndi moyo wathu wokongola ndiponso amayesesa kulumikizana nafe. Moyo uli ndi zokongola zambiri zimene timakopeka nazo akhristu ndi zoona, koma zokongola zina ndi zakanthawi pang'ono. Kukongola kwawo kuli ngati duwa limaonekera mmamawa, ndiye kuti ikakwana nthawi ya masana limayamba kutotoka, ndiye kuti kukongola kumatha chifukwa ndi kwa kanthawi pang'ono. Koma pali kukongola kwina kwa moyo wosatha, kukongola kumene kumapezeka pa kukhulupirira Mulungu ngati mlengi wa dziko lapansi ndi lakumwamba. Koma zabwino za pansi pano zimafika pa mathero ake. Ndiye kuti ngatifuna kukomesa kapena kukongolosa moyo wathu wa uzimu, basi muyenera kugonesa chikhulupiriro chathu pa mphamvu za Mulungu ngati mlengi wa dziko lakumwamba ndi lapansi pano. Ngatifuna kupeza kukongola kwa muyaya, timayenera kulumikizana ndi Mulungu nthawi zonse, kupanga ubale wabwino ndi Mulungu wathu, chifukwa ubwino wonse ndi moyo wokongola wonse umagona m'manja mwa Mulungu ngati mlengi wa zonse zimene timaona ndi maso athu atupi, ndiponso zina ndi zina zambiri zimene singathe kuona ndi maso athu atupi. Ndipo tikumva kuti Chauta ndiye chuma changa ndi cholowa changa. Mlembi wa Salimo akutiuza choncho kuti Chauta ndiye chuma changa ndi cholowa changa. Chauta ndiye chuma changa, ndiye yemwe amene ndimadalira. Ena mwa ife galimoto, nyumba, ntchito, abale, abwenzi, zonse izi zimatikalira ngati ndi chuma. Koma mlembi wa Salimo akutikumbutsa kuti chuma choona ndi Mulungu, chuma choona mphamvu ya Mulungu, nchuma choona nchikhulupiriro kwa Mulungu. Kodi chuma chanu choona nchiti? Ena ni ndalama, ena ndi abwenzi, ena ndi mayina akuluakulu amene tili nawo kapena amene timalumikizana nawo. Mbwino kulumikizana ndi anthu otchuka, anthu abwino, koma ndi bwino kopambana kulumikizana ndi Mulungu, chifukwa zonsezi zinalengedwa ndi Mulungu, zili m'manja mwa Mulungu. Tekuti nchinthu chabwino kulumikizana kawirikawiri ndi Mulungu, kapena kukumbukira kuti Mulungu athu ndi Mulungu wokongola amene ali ndi ubwino wosiyanasiyana. Salimo akupitiriza kunena kuti mundisunge inu Mulungu, pakuti ndikutawira kwa inu. Ndimamuwuza Chauta kuti inu ndinu ambuye anga, ndilibe chinthu china chabwino koma inu nokha. Ndikuti kupanga ubale wabwino ndi Mulungu, kukonda Mulungu ndiponso kukonda anzathu. Utenga wabwino lero ukupitiriza kutipasa chifukwa choti tizikhulupirira Mulungu. Utengawu ukutionesa ukulu wa Mulungu, chithunzithunzi cha Mulungu, kuti mpando wake uli kumwamba ndipo mapazi ake ali mdziko lapansi. Chithunzi ichi chikutionesa chani kapena chikutikumbusa chani? Chikutionesa kuti Mulungu ali ndi ukulu wonse, ndi kuti iye amene amakhala kumwamba mapazi ake ali pansi pano. Ndi kuti maona ukulu wa Mulungu, Mulungu amene ni Mulungu wakumwamba ndiponso ndi Mulungu wa pansi pano. Singati kunena kuti Mulungu wakumwamba komanso ni Mulungu wakumwamba ndi Mulungu wa pansi pano. Ndikutiyeni tizichitira Mulungu mantha, tiziopa mphamvu zake. Nthawi zina timaopa mphamvu za pansi pano, timalemekeza mphamvu za pansi pano, timalekeza ulamuliro wa pansi pano ndi kuiwala kuti Mulungu wathu ni Mulungu wa mphamvu, ni Mulungu wa mphamvu ndithu. Mwachidule akhristu, utengawo ukufuna kutikumbutsa mmene ukulu wa Mulungu uli. Kunena kwina, palibe chimene ukulu wake sungate kuchita kapena kukwanirisa. Ndiye kuti zonse zakumwamba ndi za dziko lino lapansi zili pansi pa ulamuliro wake. Basi chithunzithunzi chachikulu chimene tikupasidwa lero chikutitanisa kuti ife tonse tizikhulupirira Mulungu ngati mwini mphamvu zonse. Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.